Language a signal le vera kwa bona se ki ale wa dimbaga len tumelle ba kamedi hore ke hlomphe ntate mtlatsi wa moetapele ntate motlalentwa letsosa le komiti e kgolo ya lekgotla la DC mookamedi wa lekgotla la mafumahadi mme ba Mtseki Sekete le komiti e kgolo ya lekgotla la mafumahadi mookamedi wa lekgotla la batjha ntate Beketsi Shale le komiti e kgolo ya lekgotla la batjha la lekgotla la DC baokamedi le dikomiti tsa diprovensi bahlomphehi badulasetulo ba mabatowa a robong a setereke sa Berea e leng bona beng ba seboka sena hoba seboka sena ke sa setereke sena sa Berea ka mabatowa ano a robong bahlomphehi badulasetulo ba makala le makalana le tumelle hape beng ba ka tlhompho le boikokobetso ho hlompha tau ya thaba tate Pakati Msisili e le mothehi le mookamedi wa lekgotla la DC ke fetela mothati bo bong ke hlomphe mothehi wa Congress Lesotho mona Dr. Mokgele le moya wa hae le wa baemedi bohle ba falletseng o phomole ka kgotso mohau wa Modimo le ntumelle beng ba ka ho hlompha baetapele ba mekga le makgotla a dipolotiki bao DC sebetsang le bona dipolotiking tsa naha ya Lesotho ka hare le ka ntle ho parlamente ya Lesotho mme ke bone ntate Lekgetho Rakwena le PFD ka bona mme keketso ra ntsho a tsamaya le ntate Mohlwela Phooko RCL ke boetse ke bone boemedi ba NIC mofumane wa ntate Mathaba o teng ke boletswe hape hore motlatsi wa moetapele wa MEC le yena o teng mona mme bohle ke a ba amohela le ho ba dumedisa ka thabo e kgolo e tswe re tsamaya leeto la ho bona hore naha ena e ikokotlela dintlafatsong le bona methating yohle jwalo ka ha ke se ke boletse le ntumelle hlompha marena a mararo a sehlooho a setereke sena Marwala Dudi ka Setana le Rona Matshekga mme ha ke dumedisitse jwalo le ntumelle ho dumedisa morena eo ileng a re amohela mona mme pele ke dumedisitse beng ba ka le lona batlalehi le baphatlalatsi ba ditaba ke le bone ditsi tsa tshireletso setjhaba ka moka le seo e ka bang a se ma DC fela ba se sebokeng sena sa DC mme ke ba dumedisa ka tumediso ya rona ya ma DC ya kgotso ya kopano ya bonngwe ya bohata mmoho lete setjhaba a bojwang NDC eo taba ke a leboha bahlomphehi ba ka re bokare mona ka seboka se laotswe ke komiti e kgolo ho etsa dintho tse pedi tse kgolo haholo ya pele ke a keteka dilemo tse 10 DC e thehilwe mme le bone re ketekile ka meqeqeko ya dimpho e tswe le kgale re potoloha ka hare ho setjhaba sena sa Berea re qadile ka la thoko dinyona ya bobedi ra reka mona toropong re reka dijo tsa baitshokudi hobane ke tshwanelo ke tokelo hore re le ma-congress re tshehetse dihlotshwana tse fokolang empa tse itsekang tabeng ya kgodiso ya moruo ra potoloha ra kena dikolong ra kena ka hare ho setjhaba ra behisa dipere ra fana ka dimpompa re thetha leeto leno la fana ka dimpho kajeno ka sehlohlolo sena seo le se boneng ha re nehelana
ho moqhubi ya ipabotseng ka makgabane a bohlweki koloing ya hae ka ho buisa batho hantle. Mme taba eno e etswa ka hore ebe re a bouta madisi a matle ba ntseng ba tsamaisa competition eno ba tla fana ka nomoro hobane re tla bouta diterekeng tsa habo rona jwalo ka ke se ke thakgotse letsholo leno le tlhodisano eno ya ho bona hore batho ba habo rona ho tloha ka inspector ho ya ho moqhubi jwalo ka mekgahlelo re faneng ka yona hore ba kena tlhodisano mme le bone ha re nehelana ka koloi bona sa kgolo le yena ke ka mo botsa hore koloi o tlo e kganna e ntse le ya hao kapo ke ya motho e mong a ke le iru ka re disi ya ho ikolla ka bo kira ya hao ke na Tshaba a bua a bona mo ya bona ke ya he a thuya go tsala le le tla khara fela di ho ha ba di ke la ditibela go tsaya go tsalela la botoa nthawa ka ya pele eo ke rapalatsang e le mohoro wa ho ya dikgethong ke a theolelo ya matla ho lona ya setjhaba ka makgotla a lona a puso ya dibaka lekgotla la DC ha le fetoha mmuso ka kgwedi ya 10 selemong sena se hodimo o ikemiseditse ho theolela matla makgotleng ano a puso ya dibaka ka hore ba iketsetse meralo ba fumantshwa thepa e batla ho sebedisa ho phethahatsa meralo eo ya bona e le thepa e bahlanka ba mmuso ba tla tsamaisa e ka sitana le tjhelete ka bo yona ba yona e le hore ba nke taolo e felletseng ho ska ba wa nako eo letona la puso ya dibaka le tla theoha ntokgolo mona le ho le bolela hore kofi e sebetse tsela efeng e ska sebetsa tsela efeng ke mosebetsi wa makgotla a puso ya dibaka taba eo le tla sebetsa ka molao hore taba tseo tsohle di phethahale hantle mme ke tla bona makansela ka heso ka ha ka bophara hona taba ena ha utlwa le batho ba malodi le ke la tseba o ya mare le khotla la DC e le hore ke fere ya makansela ka ile wa DC le o se wa DC ha di ka ta o tsetla puo ela mola o sa re ke wa ta hona mo metila tile ya makansela ka tsela ka ga khotla la DC etse makansela ka ke nga tsela la ho DC ke phatlalatsa ke ene mona ho tla fa le makansela o mo sebetsa go phela ho mo le go tla ile hele mola go tlela DC marena le ba kgetho ba puso ya dibaka ha re fetoha mmuso ke boikemisetso ba rona hore re se ra theolela matla fela ho rona empa ka hlakoreng le leng re bele re hlahlobe meputso ya marena a naha ena ho kenyeletsa le yona eno ya makhanselara le ho bona hore marena a fumana dintho tse ba thusang ofising ya borena hore ba ntshetse mosebetsi wa bona pele hantle ho se tshitiso ya letho le tla hopola hore ke boetapele ba ntate Barata Msisili mo a ileng a hela marena a sehlooho di-office jwale ka eno re tla fetela pele re hlahlobe taba ya meputso re be re ahele marena a dibaka di-office re tla kganna leeto leo di tla re fumane re fihlile ho ka mohlomong motseng ma hobane marena a sebetsa 24 hours naheng ena ya Sotho mme ba lokela ke tlhompho le tsona e le tshiya ya puso e bohlokwa haholo naheng ena ya Moshwele mme ke dumela hore a utlwa marena hona ke re ba utlwa ba Moshwele hona ke re ha di bua ka taba eo le ka makhanselara a utlwi ke fetela taba ya dihwa ha re rekwa mmuso ka kgwedi ya 10 selemong sena se hodimo mmuso wa DC o tla ema le dihwai ho bona hore re ntlafatsa mohlapo wa bona wa Farolane le Seiboko ka ho ntlafatsa makgulo e le hore ntse ho fula mo bonko mo lente mo makgulo a hlamatseha ka hore re tla tlosa dihalala tsena tse seng di aparetse
naha ena ya Mofehlohe mme di fedisa jwang moo ba utlwileng ha re na hore mafate re tla busetsa jwang hobane fate tseno di qeta e kgulo. Taba e nngwe ntse re le ntlafatsong eno ya dihwai re tla tswela pele ho matlafatsa taba yane ya hore sehwai se rekisetseng moo ho ratang sona mebarakeng yohle hwa di kaya matjhabeng. Ha hona nako re le disi eo re tla e qobella batho ba dihwai hore ba o fa motho ya itseng bona. Ha re na kena taba eno ka lerapamele. Re tla matlafatsa tlhahiso ya dipheleu ka hara naha ya Lesotho. Re sebetsa le mekgatlo ya dihwai. Ha re na thahasello e kgolo hore re tshela borokgo ho reka dipheleu ka ha lesehisa hobane taba eno e tsa tjhelete e ngata ka hara naha ena. Re lebelletse hore re bone ditsi tsa tlhahiso di tswadisa dipheleu jwale re di fetisetsa ho dihwai. Re tla tswela pele beng ba ka matla a maholo ho bona hore re ema le dihwai tsa dijothollo masimong mane ka hore re tswele pele hore tlhahiso ya peo le ya menontsha e be teng ka hara naha ya Lesotho ka mona. Re skebe ra hlola re tshela borokgo go reka dipeo ebe re fihla le fala hafoso mono le fihla le bosibu mo le batlang ho etsa mafitlafitla pele. Re batla motho ya tla hloma kgwebo ya thekiso ya dipeo le tlhahiso ya tsona le menontsha ka hara naha ya Lesotho. Ke sona seo lekgotla la molao se emelang seo. Ha re buella taba eno ya masimong re tla tswela pele hore re kgahlametse temo ka 50% thekong ya dipeo le ya menontsha le lekwete ka mokgwa o tshwanang. E le hore ha re na fokola ha re fihla tabeng eo. Mme ke rata ho e feta le yona nnete setjhaba ha o bua dihwai tsona di se di ile tsa utlwa ka letlalo. Ngwana mahala jwetswa o bona ka dikgang. Ha ke nahane hore ba ka bela ba pheta ba tsamaya ka tsela eo. Ba se ba ile ba bona Mosotho o re leihlo ha le fahlwe habedi sethotho se hlalefa ke utlwa bohloko. Le ka jeno ya bokajeno re sebetsa hore re busetse tjhelete ya 2018-2019 o dihwai e nyenyanyamela jwale ka motoho ngwana mmalekwa. Re sebetsa taba eno le kajeno jwale ha ke rate batho ba wele lemeneng leo hape ha ke fetela ditsing tsa tshireletso, sepolesa, sesole, mautlwela le batjhanga. Mme ke tala ka sepolesa ha re nka puso jwale ba re tla nka tjena ka kgwedi ya Leshome ha re fihla dikgethong hobane teng ha tena kgwao hore re tla terapa makgotlana a mang sa kganyane terapa tswela medi ka masimo. Ha ke na pelaelo hore lekgotla la DC le lokile. Ha ke na pelaelo hore pitsa ya mela jwale kajeno. Mme e tla tsholela Basotho bana basutsa. E tla tsholela Basotho basutsa. Kannete setjhaba ha o bua ka sepoleseng ka mona beng ba ka re tlameha ho etsa diphetoho tse matla tse lekang ho kenya moya wa lerato la naha, moya wa bosebeletsi, moya wa tlhompho ho setjhaba sa Basotho. Re rata hore ho hlahloba kwetliso ya sepolesa ka sepheo le morero wa ho matlafatsa kwetliso eno ya sepolesa. Lepolesa ha le tswa ka mane ka kwetliso le lekana ho tswa le tshwarehile haholo. Le nena ditlolo tsa molao le rata naha ya Lesotho le boulela setjhaba sa Basotho, le boulela thepa le bophelo ba setjhaba sena sa Basotho hobane ke bona dikarabello ba sepolesa bo. Mme re tla qala ka kwetliso, re tla hlahloba le nako feela ba e nkang ka PTC ka mona na e leka
le dititjhere tsa bona re di tsamaise re di isa matjhabeng di ofela di hlabollwa di kwetliswa di fuwa malebela e tle ha ba isa ba bang ka mophatong wa sepolesa ba ba ise ba hlakile haholo ba tsebe ho ntshetsa mapolesa a mankgonke sepolesa ke tshiya ya bohlokwa haholo pusong ya setjhaba ka setjhaba ha sepolesa se ka sa reketla ditlolo tsa molao di tla phahama ha ditlolo tsa molao di phahame puso ya setjhaba ka setjhaba e ba tlokotsing e kgolo haholo dipolao di mpe naheng ya rona dipeto ho qhekela tsa matlong a batho di atile haholo taba ya le ka la bua le rona ka thata haholo hore ha nka puso re sebetse le setjhaba le se polesa sena sa mtlotleng ka matla a maholo ntho ya bua re le ka la ho hlahloba ka moo ke disebediswa ka sepoleseng hobane di dira sepolesa mona tlhokahalo ya dikoloi tlhokahalo ya bodulo mo sepolesa sena se dulang hona pele diofisi tse hlabisang dihlong tseo sepolesa se sebeletsang ho tsona sepolesa se hloka tshehetso ya rona re le setjhaba le tshehetso ya puso ka hlakoreng le leng re tla tswela pele ho matlafatsa taba yane ya mahokela metseng ma community policing hore ba tshwarane ka matsoho le marena le makhanselara le mapolesa a tikoloho e amehang mapolesa a ke a hlola ya promotwa fela a tlameha hore a promotwe tlasa ditlaleho tse matla hore na tikolohong eo a okametseng ho yona selemo le selemo pele re etsa di-promotion hana ho bile le ditlolo tsa molao tse kae hobane ha ke nna ka hloka batho dinaledi fela fela setjhaba se shwa mo okametseng hona teng batho ba patela ka batho a se ntho e nepahetseng eo taba e nngwe e nyahamisa sepolesa sena ke taba ya hore di-promotion ka moo ka sepoleseng di etswa ka swesweso motho o keta dilemo tse 30 a tsa le mothating wa pele wa sepolesa ba fihlang maobane ba mo feta tseleng e tlameha ho fela ntho eno hobane re senyetsa tsamaiso ka sepoleseng ka moo taba eno re senyetsa tsamaiso ka sepoleseng ka moo mekgahlelo ya pele ha ke promote on the basis of time e batho ba se ba ile ba le ka sepoleseng ho se wa promotwa sepolesa ka mahlolo ka mono ke ba se okametseng ntho e nyotoletsa mapolesa ana tsamaisong ha re nka puso re lo kenya tshebetsong lefapha la bofofisi ka mono ka sepoleseng re tla reka dihelikoptara motho a matha ka koloi ya motho mona a utswa helikoptara le sentse e tsamaya hodima hae moo ba makoloi ha ba tsamaya fatshe ba boleledisa helikoptara e fofe hodima hae mona e hlahiele mme taba ena ya promotion re tla e hlahloba mafapheng ano kaofela re itikeletse ka molao re tlose tabeng ya ditabatabelo tsa batho e tle tsamaya ho ya ka hore na lepolesa ka le setsing se se le se seng sa batho ba ba tshireletso na motho o iparola ka makgabane a feng pele ya ka promo taba ya ho ya sekolong wa sepolesa ke ntho e ntle o tla nepahala hore ba intlafatse ba ntshetse dithuto tsa bona pele molemong wa ho fumana mosebeletsi bo batsi bo hlwahlwa matsohong a sona sepolesa ke se ke boletse hore re tla ema le bona tabeng ya bona hore ba fumana disebedisuwa mme le bona ba le matlo moo ba dulang teng le ho hlahloba taba ya risk allowance ya bona hore ha ba tswile ba tsebe hore bonyane risk allowance ya bona e tla ba teng ke fetela tabeng e nngwe ba tlo beba ka nnete setjhaba a be jwang twantsho ya bobodu le bomeme re tla matlafatsa lefapha lena ka hore le se ke la fumaneha maseru fela le theoho ya boemong ba ditereki mme re hlahlobe melao le melawana e ba tsamaisang re ba abele tjhelete e tla etsa hore ba phethe mosebetsi wa bona ka potlako e kgolo bona ha e le hantle re tla be re thehe a specialized court ha ke re ho na le labour court re batla re ke re theha lekgotla
ne tla alosana le ditaba tsa bobodu le bomelemele naheng ena e le hore dinyewe tseo di tsebo sebetswa ka pelenyana re di abele baahlodi ba tsona lekgotla la tsona jwale re di akofise di se tsa teta ka mono ka makgotleng ke tsela eo re tla sebetsa le bona bao ba setsi seo sa twantsho ya bobodu le bomelemele le bona taba ya bona ke rata ho e bua hakalo hobane tsietsi ya bona e kgolo ke taba fela ya tjhelete e fokolang e ba e abelwang le taba eno ya ho hloka a specialized court e tla shebana le dinyewe tse sebetswang ke bona boramakoloi a baeti karata ya bona e kgolo ke taba ya cross border taba eno e la ho tsona ho dumellwa ke SADC empa pakeng tsa rona le South Africa ha e sebetsana le hantle jwale re tla e sebetsa ka matla a maholo ho ba lokolla le ho ema le bona ho fihlella re kentse tshebetsong ka mokgofelletseng haholo taba eo le kontraka e meholo ya naha ya Lesotho re tla sebetsa ka matla a maholo ho hlahisa mekontraka le ho e hodisa hore re be le mekontraka e matlafetseng e hotseng haholo ka hara naha ya Lesotho mme mekontraka ya matjhaba ha e tla ka hara naha ya Lesotho re tla e dumella hore e phethe mesebetsi only in partnership le mekontraka ya rona ya naha ya Lesotho hore bana ba rona le bona ba tsebe ho hola mme le ho ba jwetsa hore bohle mekontraka bana ba construction pholo ya bona ke hore ba ho kgetha DC ba tsebe ho pholoha hobane ba ka tseba ho hola le ho matlafala ha ba kgethile lekgotla lena la DC nnete setjhaba a le jwang kgwebo ya tlhahiso business for production naheng ena ya Lesotho ntho e re qetang re le naha ko sa tlhahisetse dintho tseo re di sebedisang diaparo dijo re di lata ka ntle dinaheng tse ding rona re tlhahisetse tsona le tse bonolo jwalo ka mahe ya dikgoho nama ya kolobe ha se ntho tseo re tlhahisetsang tsona nama ya kgoho ha o hlokahale mme le wena ntate o ya sekolong o fasa thae hore o tlo tsebe hore o be le feme ya dikgoho tse makgolo a mabedi kapo dikete tse 40 kapo dikete tse makgolo a mabedi mono jwale ho rekisa mahe yalo ntho e hlokahalang ke hore mmuso jwalo ka o tloha ha di-factory shells o kene ka hare o metse ka bona o haya di-poultry farms difamo tseo di be teng jwale le kena ho tsona ka ditsuonyana tsa rona ka dikolobe tsa rona le ho bulela ho tsona re be re eme le lona re thusa hore le be le carpet le ya ho qala mesebetsi eo dinaha tse ding tse di thusa batho ba tsona le mmuso wa Lesotho taba o titibela ka matla a maholo o etelletswe pele ke DC hore o sebetsa ka matla hore re itlhahisetse dintho tseo re kgotsofatse mmaraka wa rona wa lehae re be re romelle matjhabeng taba ya ho hlahisa tlhapi Lesotho mona jwalo ka ena ya trout e hlahang ka sehlabeng ka moo mme e hlahang naheng ena ya Lesotho e le mollelwa majapane a e batla le matjhaba a mang empa ka bomadimabe ha re titibele ka matla tabeng eo jwale mmuso wa DC ka kgwedi ya 10 o tla kena ka matla o bona hore Basotho ba kopanya jwale re ba thea dikgwebo tseno tsa mofuta oo tabeng ena ya kgwebo ya tlhahiso mmuso wa DC o ready ho tsetela tjhelete e kalo ka 1 bilione ka lemo tse 2 fela ho pholosa setjhaba sena sa Basotho hore re tle re tsebe ho hlahisa kgiro hobane mmuso o ko wa re hira ka nako e le nngwe ka kakaretso mme ha hona mmuso o hirang setjhaba sa rona ntle le hore ho matlafatsa the private sector mme ha ntse ke bua tjena hore lo itlhopha setjhaba sa Basotho hohle mo re teng ho bua mahapu ho bua diperekisi tse hlahang naheng ya Lesotho empa rona re itlhahisetse tsona so re sebetsa ditaba tse ka matla hore re bone hore re hlahisa naheng ena ya habo rona nnete setjhaba ha o le jwang ba ntse ba ipotsa hore keng a lekgotla la DC le tlile le tlhomana le ba ditshukudu o ba le lekola re ntse re lekola
hore na re tla ema le bona jwang ho matlafatsa bophelo ba bona, ho matlafatsa bophelo le tlhahiso le bo ba sebeletsang hona teng. Ke rata ho fetela karolong e nngwe madisi a mang moo ke rata ho shebana le tjhelete e hlahiswang ke ditaemane tsa rona. Tjhelete e hlahiswang ke ditaemane ha re nka puso, re rata hore tjhelete eno e ho shebana le kaho ya ditsela le ho kenya motlakase le metsi e felle teng, e shebana le tseno fela e se ke ya hohle ya ba e fetoha lerothodi fela ka hare ho ditjhelete tse ngata tsa mmuso. Re tshwanele ho tobana le taba ya motlakase e ka sitana le ho kenya metsi le kaho ya ditsela hobane le tsona tlhokahalo e kgolo metseng ya setjhaba sa Basotho moo batho ba ntse ba nka ditopo ka matsoho ba dijara ho se tsela ya hore na ba sebetsa jwang hobane tsela di siko mono metseng le metsaneng ya bona. Ke feta taba eo ke kena tabeng ya bophelo, e leng bophelo bo botle le twantsho ya mafu. Ha re fetoha mmuso re le DC, re tla matlafatsa lekala la bophelo ka ho potlakisa hore re fetisa molao wa public health o ntseng o bonahala ho sisinta lekaleng la health, hore o fetohe molao ka potlako e kgolo. Molao oo o tla matlafatsa tsamaiso le mosebeletsi ba baoki le dingaka lekaleng leno. Re tla hlahloba di-salary career structure ya baoki, the nurses, hore re bone ya nepahala hobane hona jwale nurse e nang le lengolo la degree, nurse e nang le lengolo la diploma ba patala ka tsela e le nngwe le a ntse a na le masters fela jwale mangolo a bona a feta. Re rata hore re hlahlobe taba eo re ipapisitse le di-qualification tseno tsa baoki ba rona re fetoha mmuso. Taba e nngwe e kgolo ke ya hore ho aha sekolo, a medical school Lesotho mona, bana ba batla ho etsa bongaka ba boletsetse Lesotho mona, mme e yona re tla e sebetsa ka hara dikgodinyana tse 4 ke tla be le teng re kene pusong taba eno ya medical school hobane e bohlokwa haholo. Bana ba etsa bongaka ba isa dinaheng tse ding, mme ke dumela hore bohle ba ka hare ho health sector ba mmametse mo ba teng. Ngaka ha e enta mona e tla be ntse mmotsa ho mme a le ho kgetha botwana ha o tloha, ha mo fa phalato a mmotsa hore a ke re ha o tloha mo ngwaneso o lo kgetha DC hobane DC ke pholo ya setjhaba sa Basotho. 20 DC nnete setjhaba a le jwang. Re tla hlahloba taba ya medical council hore re matlafatse e tle tsebe ho nka taolo ya ditaba tsa bosebeletsi ka setana le tsa basebetsi moo e sebetsang hona teng e arusitse ditaba tsa profession ya manese le dingaka ka mono ka ditsing a ba ntse ba sebeletsa setjhaba ka moka. Re rata hore manese ano a fuwe di-social workers, batho ba tla ba hlaolla hobane ba bona dintho tse kgolo. Ba bang batho ba hlokahalla matsohong a bona, ba bona mafu a makatsang empa jwale ha hona the support system ho bona. Re tlameha le bona re ba tshehetse. Ngaka ha iphekole ke ngaka tse ding. Nnete setjhaba a le jwang. Ditaba tsa thuto naheng ya Lesotho, ha re nka puso ka kgwedi ya Leshome, re lokela ho lla batswadi boikarabello ba ho patala school fees secondary, ebe ho patala mmuso wa UNESCO.
ka mantsha a tlo a tla utlwala hantle ho Mosotho e mong le e mong o re tla etsa introduce free secondary education. Thuto eo sa patalweng ke motswadi ka bomong secondary. E le hore bana ba mafutsana ba se ke ba lelekwa assembly mono ba bitswa on a Monday ka batho ba tsamaye ba o batla tjhelete ka dikota ba hae. Dititjhere tsa naha ya Lesotho le mmamele hantle. Lekgotla la Congress ke lekgotla la basebetsi. The Congress Party is an organization for the workers. Ha o lekgotla le ka buellang basebetsi ho feta lekgotla la Congress. Empa dititjhere tsa naha ya Lesotho tsona ke rata ho ke mmamele taba. Lekgotla la Congress le bitswang BCP le thehilwe ke titjhere Ngaka Ntsumokgedi. Ha ba le puso 1993 o la tla tswa ke titjhere Solometse Baholo. Ha Solometse Baholo a hlokahala Ntate o la tla tswa ke titjhere Dr. Barata Betuela Mosisili. Ha Ntate a beha meja fatshe Lesopana la moetapele ile la nkuwa ke Dr. Barata Betuela Mosisili. Ya ba ho tla tswa ke titjhere Lesao Hosha. Ha Ntate Barata Mosisili ile moetapele pele ya beha meja fatshe o la tla tswa ke titjhere Smart Man sa bona ba bisi. Ha ka ya thaba a pholola a nkalere a ikogotlela e se le sibatelle a ditse morao mana nke le kala a nta bogotsa a kgalema a eletsa tataisa e soka la boetapele ile la nkwa ke titjhere ba Bathibeli Mokgolo. Ya ba ke tla tswa ke titjhere ba Motabeng kwa Letsoa. Tamando bata tabena di buang ka yona le kgotleng lefe kapa lefe. Yo bata tabena di buang ka yona le kgotleng lefe kapa lefe la dikoti. Haeba matitjhere a naha ena ha a sa dumele hore ke lekgotla la DC fela le ka arabelang diphephetso le diqholotso tsa dititjhere ba tla be ba ikgana. Ke gona ba tsebang ho qhwela ke legole la ditlhoko. Ke gona ba tsebang tsietsi ya titjhere le ngwana sekolo. Mme ha o kgotla le ka araba diphephetso tsa botitjhere ha e se lena la DC. So the teachers must hear me. Because I am talking as a teacher. Nile la batho puso la bona dilwana tse pedi tse fetileng ha le ka ba selemo ka ntle ho school. O mona jwale ha taba di teng re bile fatshe re di sebetseng. Re na le sekgutlwana se kgethehileng dipelong tsa rona ka rona di-teacher. Ha le ka la nkgana madi a rona a motswa bathong a rona. Setjhaba a o jwang e le hore re tla sebetsa taba ya boiketlo ba lona, re tla sebetsa leeto la meputso ya lona, re tla sebetsa bona hore mekoloto ya lona e ya mo e tla ya meriting le fumane tjhelete tsa lona. Re tla sebetsa hore ha le ya phomolo dititjhere o fuwe tjhelete ya hao se kana sotlwa ke TSD. Re tla alosa TSD. Wa bona ha ba lefapha le teng le sotlang ka dititjhere ke ntho e bitswang TSD. Mme re tla sebetsa re qobulela metso mosebeletsi o motjha lefapheng leo. Dumela o nna le ho kgotla la heso le dumela ditjhere tsa heno.
setjhaba ha o le jwalo. Mmuso wa habo rona o tla kenya tshebetsong technical and vocational education e le hore kaofela wa rona re se ke ra batla ho hirwa empa re batla ho ikira. Bana ba tswang bo Fokoti, bo TTI, bo Lelaleng, thahasello ya rona e kgolo hore ha ba qeta sekolong ba be ba fumana carpet le ba qala mesebetsi. Bona ba ya kgetha lekgotla la DC1 ke lona le ka ba pholosang. Bahlanka ba mmuso, bahlanka ba mmuso, re rata hore ha re ya hae ka nako ya phomolo le ba dilemo di 60 tjhelete ya le fumanang ya pension bonyane le fumana 50% tsa maele ya hae. Ha o tshwantsha o le mohlanka wa mmuso, re tla kganna ka matla ntho ya pension fund bill hore e fete ka potlako e tsebe ho kena tshebetsong. Bahlanka ba rona ba mmuso re rata ho bona le na le medical aid hore ha le kula le kgona ho ya ngakeng ka mokgolo bebe, mme le ya dingakeng ka boikgethelo ba lo ka medical aid wa lo. Ho ba le mokitlana o bahlanka ba mmuso ba adimang tjhelete ho. Re rata ho bona lefapha leno le matlafetse le tswela pele hobane le ba bana le ho boloka bahlanka bana ba mmuso. Re rata ho bona di-refresher courses di le teng ho bahlanka ba mmuso e ka sitana le ho dititjhere. Lona dititjhere ke rata ho bona re na le ntho di exchange programs. Titjhere ya Lesotho ke puo eo ka selemo e le naheng eo o e ruta teng ya naha eo e tlile naheng ena. Le ke le ya India le ya Canada le ya hohle di fihla le sebetsa teng ka ntho di exchange programs. Di dinaha tse re tla etsa setswalle le tsona hore tle re ka ta fumana experience dinaheng tse ka re kgutlela ha bonole le be le titjhere tse ka rutang boemong bohle ba lefatshe. Ke sona seo re se batlang ka dititjhere jwalo ka bahlanka bana ba rona ba mmuso. Re tla sebetsa le lona ka ho thehela dikoporasi tsa ntshubokgele setjhaba sa Basotho hore le tsebe ho hlola tlala le bofuma metseng mono ya haholo, mme re etse bonnete ba bona hore le fumana carpet. Dikoporasi di bohlokwa haholo ha le ikopantse mmuso ho bonolo hore o le kgahlametse. Ke rata ho fetela tabeng ya dihlodilweng tsa naha ya Lesotho. Batho ba sebetsang dikgwebong tse amanang le taba tsa dihlodilweng tsa naha ena re tla ba qobella ka molao hore ba bape le mekonteraka ya rona le boramatsete ba rona ka hae ka mona. Ha o lo bula mmae ha re na ho dumella ntle le hore bo tshwere Lesotho ka letsoho e le o kena partnershiping le yena. Ha o lo rafa metsi a re na ho dumella ho rafa metsi ano o sena Lesotho lehlakoreng la ha. Re rata ho bona dihlodilweng tsa naha ena di tswela Basotho molemo, empa ha re fihla tabeng ya metsi re rata hore lefatshe ka bophara le re tsebe ka sehlahiswa se bitswang metsi. Re se rekisetsa lefatshe lohle ka kakaretso. Re a kenya dibotlolong, re a kenya di-containereng ka ho fapakana ka size eo motho e re mo rekisetsang a tla batla ka teng. E tswe America e re dumelletse hore re ka rekisetsa metsi ana ho yona, empa ho fihlela hona jwale ke ene mona ha re so titibele ka matla tabeng ena ya ho rekisa metsi e le se hlwedilweng se re se fuwang ka tlholego ke Morena Modimo. So re tla matlafala haholo tabeng eo ya kgwebo ya tlhahiso ya metsi le setjhaba ha o le jwalo. Diabo moo mmuso o nang le di-share dikgwebong tse kgolo, re rata ho bona diabo tseno di fetela setjhabeng bahweding ba rona. Ka moo ka Lesotho Flour Mills, mmuso wa Lesotho o na le diabo, o na le shares. Re rata ho bona boholo ba di-share tseno le ha mmuso o ka sala o ntso tshwere letho fela di fetele ho bahwebi. Eo ya di-share ke bua kgutshwane hakalo. Ke fetela tabeng ya bohlokwa haholo eo re mmuso re ratang ho papa
le bahwebi ba baholo ba etsang ditsela ka hare ho naha ena. Re rata ho etsa ditsela re bapile le bahwebi ba se ho traffic se le matla. Hona thiwa le mona kajeno re fihlile ka thata haholo ka lebaka la sephethephethe se boima se neng se etsa ka toropong ya Tiwa. Ditsela tsa rona tlameha di atoloswe, empa ha o le Basego re batla tsela e tla fofa hodimo e lebe hathetsana, tsela e tla fofa hodimo e tswele airport kwana, tsela e tla fofa hodimo yo tswela ka line ya Foso, e le hore dikoloi tse batla ho tswa ka pele ka ho toropo ibe se di tswa ka di-highway tse ka hare ho toropo ya Masedi. Re tla bapa le bahwebi bohle ba aha ditsela tseo, ba hlome di-toll gate, ba kgodise tjhelete e ba e tsetetseng ditseleng tseno. Ebe ka morao dilemo tse 5 tse 10 tsela tseno di kgutlela mmusong wa Lesotho ha ba se ba kgodisitse tjhelete ya bona. Ka mokgwa o tshwanang le airport ya lona ya setjhaba sa Basotho ha e boemong bo botle. Re tlameha sebetsa airport eno jwalo ka eka lefatshe le ya fela. Re fumanele batsetedi ka pele ka potlako e kgolo, re kena ditumellano le bona, re ahe airport ya Matjhaba e tla tseba hore difofane tsa Matjhaba di eme ka moo, di nke batho, di nke thepa, ebe re matlafatsa taba ya ho kenya tjhelete ka hare ho naha ena. Nnete setjhaba ha o be jwang, theko ya thepa re rata hore re Basotho re reke thepa ya habo rona, ho tloha ka thepa ya Bantshukudu ho ya dikgwebong tsa Basotho, ho ya ho dihlahiswa tsohle ka kakaretso. Wa tseba ka re tlile moe re reka toropong ena, re rekile ka tjhelete ka hodimo 50,000 ho Baithukudu, hobane re na le lerato la hore re bone Baithukudu bana ba hola ba ntlafala. Ke utlwa hore ho na le bapolitiki ba bang ba reng bona ha ba na reka dihlahiswa tsa Baithukudu tseo kwang ke matsatsi le makwele le moo, ka lebaka la hore di isi rata tjhaba sa Basotho. Ha bo reka dihlahiswa tseo tsa Baithukudu di ikisa ka monna, mme ke tsamaya le tsheare lohle ka hara bona ka moo, ke di siye ka ba ntlafaletsang. Le bone hona jwale ha re ne ya motho koloi moo, hore ba tsebe ho matlafala ba nyolohe moruo. Mekgwa le meetlo ya Basotho re tla bapa le banna le basadi ba thaba le ba lengolo, re tinkeletse moetlo wa lebollo, re lefe hlompho le seriti. Ha motho a ka kula le kgohlong, o theohele nese e tswang kgohlong ka mono e phekole motho eo. Re tla matlafatsa lebollo hobane le bohlokwa naheng ena ya Basotho. Paballo ya puo ya Sesotho, puo ya Sexhosa, puo ya Sepudi, dipuo tseno tse tharo re kenyeletsa le Sekgowa, re rata ho diphatlalatsa ka molao, e hle le dipuo tsa molao Lesotho mona. E le hore bana ba Maxhosa ba tsebe ho ya sekolong ka puo ya habo bona, e rutwe ka dikolong, le Sepudi se rutwe ka mono, re se sebetse, se seke sa fela re lahlehelwa ke manoni ya puo ya habo rona. Tontsho ya dipuo tsa molao, bohlodi ba diphoofolo, dipolao tsa batho, ke se ke supile hore re tla matlafatsa sepolesa jwang. Re be re hlahlobe melao e lwantshang taba tseo tsa dipuo tsa molao, re shebe hore na dikahlolo di jwang, re matlafatse makgotla a boahlodi ka ho bona hore ba ekeletsa baahlodi, re bile re tswele pele hore re etse decentralize lekgotla la boahlodi, le high court, le be teng ka borwa naha ya Lesotho, le be teng ka mona ka Botjhabela, jwalo ho ya ka dinaha ka ditikoloho tsena tsa habo rona tsa naha, e le hore ba tsebe ho tsamaisa dinyewe ka potlako. Re tla tlolla palo eno ya baahlodi, hoba bebofaletsa hore ba kganne dinyewe ka pele haholo naheng ena ya habo rona. Ke ho madimabe bo boholo hore ke batho ba kgutlisa diketso ka hara naha ya Lesotho, hore batho ba kgaola maqheku dihlooho, hore batho ba qheketsa dihlopho tsa batho ba ba hlorisa. Re tla sebetsa taba ena ka ho matlafatsa sepolesa le mahokela motseng mane, re bona hore taba di tsamaya hantle haholo. Nnete
setjhaba a buwa baphatlalatsi ba ditaba DC le rona e na le sekgutlwana se kgethehileng pelong ya yona hore le tle le sebetse ditaba le yona. Bophatlalatsi ke tshiya ya bohlokwa haholo pusong ya setjhaba la setjhaba. Ke monero modula khoo, ke monero di whistle blower. Ha taba di sa tsamaye hantle e ba le tla diphatlalatsa le ba ntse ba alusitse ba bathi ba sela ba bone ka pele hore ke tseo ka molekeng wa tshi re tla tsamaya le lona re le matlafalletse dithupelo le ntse le le hona mo le ngwana teng ka private sector bale tse ding tsa ditsa diphatlalatso mona ke kgwebo beng ba tsona fela re tla ba yetela taba ya dithupelo tsa lona e le hore re ikgodise hore le betlehile mosebetsing ono o lentseng lo etse e tswa ke supile ho letsa mosebetsi wa bohlokwa. Bophatlalatsi ke tshiya ya bohlokwa haholo pusong ya setjhaba ka setjhaba, mme ke rata hore le tshwara ditaba tseo ka tlhompho le bounela kgotso ya naha le sa hotetse mello le bua ditaba tsa nnete le sa hase kadiana empa le bua ditaba ho ba le ditaba le sa etse ditaba tsa lona fake news le bua ditaba tsa nnete le bua ditaba tse ahang naha ya habo lona, ditaba tse tlisang kgotso ka habo naha, tse tlisang kgodiso ya moruo, tse lwantshang ditlolo tsa molao le diphatlalatsa ka sepheo le morero ya hore ba alusitseng ba bone ba tsebe ho thibadi ya ka molekeng wa tshi. I cannot overemphasize bohlokwa ba lona le le baphatlalatsa jwalo ka SUP hore le kgubu le tshiya ya puso ya setjhaba ka setjhaba. Mekgatlo e ikemetseng jwalo ka baphatlalatsi le yona e matla mme bohlokwa haholo tsamaisong ya puso ya setjhaba ka setjhaba. Re tla sebetsa le yona, re botsa dipotso mo hlokahalang, re botsa dipotso mo hlokahalang teng, re tataisana le bona ba etsa diphuputso ka hare ho setjhaba, ba kgutla le ditaba, re kopanya diteko. Ke tsela eo re tlang ho bapa le lona ho ntlafatsa bosebeletsi le phano ya tsona ditshebeletso ho setjhaba. Ditshiame tsa maqheku le maqhekwana ho nako e telele re eme dilemong tse 70 re bone tlala le bofuma ho batho ba dilemo 65 ho ya ho bana ba 70. Ke thahasella le tabatabelo ya rona e kgolo hore re qale ka lemo tse 65 ho ya hodimo ha re bona batho ba maqheku re ba hlokomela ba tsiya. Ke rona ba qaleng leeto lena la ho fa maqhekwana naha ena tsiya. Mme re tla tswela pele ho matlafatsa phano ya ditsiane mono ho maqhekwana. Tlhokahalo ya mesebetsi, re bone batjha ba rona ba hloka mesebetsi ka bongata bo boholo. Re bone difeme tse ngata di kwala. Re tla ka leano la National Youth Service hore batjha ba tswa ka hare ho dikolo ba kene dikgwebo tsena tse private, ba kene ka hare ho public sector, ba patalwe ke mmuso ho ska ba nako eo ba dutseng fela. Re bape le sesole sa Lesotho ho ba kenya lerato la naha, ho ba kenya tlhompho le lerato la naha ya habo bona. National Youth Service ya sebetsa dinaheng tse ka bo America, mme ha ke na kgwao re tla sebetsa ka thello mona habo bona. Re tla tswela pele ho buisana le dinaha tse ding ka nako e telele ha e sa le re rekisa matla fela a potomane, unskilled labour. Ho fihlile nako jwale ya hore re rekise the skilled labour. Go hlahloba dinaha tse ding tse nang le dikgaello tse kang tsa dititjhere tsa manese le mafapha a mang, re ba hlophe ba register-we hantle jwale re ba tsamaise ba ye dinaheng tseo ba lo sebetsa e le basebetsi ba hlahang naheng ya Lesotho. Taba eno ya exportation of skilled labour e bohlokwa haholo. Dinaha tse kang bo Canada ntse di batla batho ba lo ruta sekolo, ko re hlophe hantle re tsamaise dititjhere tsa rona di ya matjhabeng. Hobane ngwana Lesotho a re mo ruta, ha re mo rute le fela hore a tlo sebetsa naheng ya Lesotho, a ka sebetsa lefatsheng ka bophara. Nnete setjhaba ha ho jwalo, batho ba nang le bokgoni
re tla sebetsa ka matla a maholo ho ba matlafatsa moo ba fokolang teng tabeng eo ya bopuo ka disebedisuwa, empa re rata ho bona ha ba fumana thuto jwalo ka bana ba batho ba bang. Re boetse re rata ho bona ha ba hirwa mafapheng a fapakaneng, ba sebetsa le ditsing tsena tsa tshireletso ka ditsebo tsa bona. Mme re tla sebetsa ka matla ho bona hore ba hirwa ha ba ena le ditsebo. Ke rata ho fetela basebetsi ba difeme, utlwile ba sentse ba bua fatshe mona. Mamelang ka hlokolosi he, thaka mamelang ka mokgohlokolosi nnete setjhaba ha o jwang. Re na le dikete tse 8 hona jwale tse lahlehetsweng ke mesebetsi ka difeme. Re tla lekanya molao le tsebe re batle ho ramatsete re ntshetse pele difeme tseno di tsebe ho hira bana bano ba batho ba lahlehetsweng ke mosebetsi. Re rata ho bona 3 months maternity leave e kena tshebetsong, mme motho a patalwa ha ntse a le mono hae hobane ke mosebetsi. Taba eo ho hiruwe mafumahadi a batho ka moo, mme ha ba fihlile nakong ya ba mmeleng ba lokollwe fela ba fuwe hlompho e lekaneng, ba boulelwe. Taba e nngwe ya bohlokwa ke ya pension. Re rata ho bona lona basebetsi ba difeme mohiri a kenya letho, le wena o kenya letho, mmuso o kenya letho, mohlale o tjhaisang ya hae ho be le tjheletana o ka e nkang. A se hantle hore ka sebetsa dilemo tse 30 e ra ho tswa ka difemeng, ebe letsatsi le lo tswileng ka lona ha o sa tseba hona o nkang o ikopanya le ko re fumane pension le lona jwale ka mafapha a mang. Ebe ho ya hae ka dikete tse 60 a supileng o latela hore na o sebeditse nako e kae. Re tla sebetsa le lona le bohle ba ikarabellang ho ntlafatsa nako le nako taba ya meputso ya lona ka moo le tsebang hore e sebetsa ka teng. Empa bahwebi ba Lesotho tabeng ena ya difeme, bahwebi ba Lesotho re rata ho lo ba di share difemeng. Difeme tseo ha se hantle hore be di matsohong a melata fela. Motho ha bula feme ha bape le Mosotho hore tle re mohlahelo wa tsamayang Mosotho a ntshetse pele feme eno e ska ba se kwano. Ke tsela e ho tsa lapa le lona ba heso ba ka difemeng ka mono le setjhaba ha o le jwang. Re le lekgotla la DC, re lekgotla la Congress, mme re lekgotla la basebetsi. Ha hona motho a re ka le furallang bomme le bontate ba sebetsang ka difemeng. Dumela monna o lekgotla la heso le dumela hore re tla tsamaya tsela le lona ka matla a maholo a boitelo ka boitebalo, re sireletsa re le boulele le le bana ba naha ya Lesotho, madiboho a naha ya Lesotho. Re rata ho sebetsa taba ya hore le tshele ka bolokolohi bathong a naha ya Lesotho. Ho na le qaka e kgolo mono ya ditaba tsa di-work permit ka madibohong ka moo. O tla fumana work permit ha e fele ka nako e le nngwe le kontraka ya hao ha o sebetsa South Africa. Jwale ebe o so wa matjale taba eo re rata ho tla e sebetsa ka matla a maholo. Fela re kgannela moo ha re nepile ditaba re ya mane moo re batlang passport ya Lesotho e fihle e bewe motjhining fela. E se ya hatiswa matsatsi a batho le matsatsi ba ke tsele ke matsatsi a mang ana a jwang. Nnete setjhaba ha o jwang. Taba ya Takopedi re ile ra fetisa molao mona re re motho a ka ba le bojadi ba naha tse pedi, naha ya Lesotho le naha ya South Africa. Fela dikgito tsane di sa le teng tabeng eno. Batho ba bo rona ba sentse ba le ka South Africa re fetisa molao ona o ba behelletse ka thoko. Jwale le qala tlasa bo alusi ba DC le tla etsa dihlomathiso tse tla dumella batho ba le sentse ba tsamaile pele re fetisa molao hore o tlo ba kenyelletse ba tle ba tsebe hore le bona ba imone monano ka tako pele. Mme le bue le bona batho ba South Africa hore
ka nako ya dikgetho ba kgutle ba tlo kgetha mmuso wa DC ba re ko ona o ka ba pholosang. Mebaraka ya diphoofolo, taba yane ya difantisi tsa diphoofolo re rata ho tla e tsosa hobane bontate le bomme ba buang diphoofolo ha ba sa tsebana ba di rekisetsa ho kae. Mashodu a sa di a nka di isa Patabeng pa ko ba bo ba di rekisa ona teng dipapadi le mabele hantle batho ba leso ba dipapadi fela di kala ka botho a le shaba tentengela ka tsone le tsaya ho nna le bona bana ba ka ba DC ba kentswe sekolo ke DC re ba patalla di-school fees hobane e le batho ba motho le betse le hopola hore re nehelane ka koloi ho bona jwale ka re nehelana ho yona ho banna ba basadi ba bakudi le banna ba bakudi ka toropong ka moo. Taba ena ya motho re rata hore re tlo e budgetela jwale re e kenye tshebetsong e be ntho eo bana ba naha ena ba ka iphedisang ka yona hobane le talenta ya bona ho hlodisana ho tloha kwala mabatoweng ho tla diterekeng ho fihlela re fihla boemong ba naha re be re fetela boemong bo international. Nka lakatsa ho bona ha ntho e thehela ngwana kgwebo e mo fa koloi e mo fa ntlo e go mo ditshebetseng e kgolo-ngolo hobane e le yena Miss Lesotho. Jwale re rata ho bona taba ena ya motling ha e pharalla ka matla a maholo mona Lesotho. Ditalenta tsohle mmino re rata ho bona ho ona o matlafala ha e tsale terena ha e tsale Aitzale terina aitzale asibizwe safi asibizwe akita ngina talenta mabele hantle ulela terene le basea le ngwana ba lona kilena le ngwana tumeta pele wa DC kgetsa matlafatsa talenta tsa lona kgetsa e ba le lona tabeng ya mmino hore gazette tsa lona ha di etswa pina tsa lona di etswa moo o be di royalties tseo motho a di fumanang e le sebi o bone thapedi ya ka holo dibini tsa Basotho e misang ho jana jwalo ka dinyamatsa e ka ba dikgutsana di kae tsa banna le basadi ba mmino wa Korea. Talenta eo le filweng ke Morena Modimo ha e tlameha ho sebeletswa ka bokgabane le ka tlhompho e be bua le bana ba batho ba shwa. Ke hopola ka hloko dikapi tse tshwanang le bofamole a feletseng matsoho ka ba ke hopola ho mofisolo dibini tsohle tsa setjhaba sa Basotho hohle taba ena ya dipolayano le ditwantshano tsa dihlopha tsa dibini ha e mo rutile banna le basadi ba yeso re tla ema le moo hore matlafatsa tabeng eno ya mmino. Re tla ema le lona hore le kgutle dimaeneng mekoting e seng e sa sebetse South Africa le tlo sebetsa dimaeneng tsa habo lona Lesotho. Re tlo bona hore re le thehela mesebetsi ya boiphediso naheng ya Lesotho e seng le phele jwalo ka dinyamatsana naheng. Madi a tsholohile ka nako e telele a banna le basadi ba dibini dikgutsana tsa lona di kalo ka dinaledi tseo ho seng mangwe a di alosa taba ena ya ho bolayana le ho futuelana ha e ya moriting haholo mone ba tsamayang le lekgotla la DC ha le titimetse ka lekgotleng lena la DC ke utlwile hana le tsatsana a eme mona Allah kga a go pata batho letsatsi le leng le leng ba sa kulang ba jwang ke dithunya tse seng molaong. Re tla bapa le lona ho fedisa ditlolo tseno tsa molao mme le lona le re thuse ho tjhetjha ho tsona le sokolohe le bake nthong tse mpe ha di na thuso ha di na molemo. Ke ne ke botswa ke motho e mong wa boemedi ba dinaha tse ding hore na ha e le mona batho bana ba se ba kene lekgotleng la DC hantle DC tsa sebetsa jwang le bona ya ba ke re ho yena Morena Jesu o na re ha ke a tla ho tla pholosa ho
o pholohileng empa ke tlile ho tla pholosa ho timetseng DC e mona ho pholosa Mosotho e mong le mong ya ratang kgotso le botsitso le boipiriso ha di bile di kena ka hare DC ha di kenele hore di tlo tswela pele ho phaladisana di kena ka hare ho tsela DC hobane di sokolohile dinthong tseno tse mpe di kgutlela mo tsa dula fatshe re ba ntlafalletse bophelo mme le tla bona sena seo ke se bolelang bana ba yeso a dire re tla le matlafalletsa bophelo ba lona re sa tatse hona ho terene ho se agi o mang ka mabitso a lona ka ho fela ho lona go tla le so tlale ha le tla le lela la DC titimelang ka bongata ka tla le amohela le sebeletse DC hore e hole e hape dikgetho ba le tsebe ho tla matlafatsa bophelo ba lona ba boiphediso le boitjaro nnete setjhaba a o bua a sebetswe se agi a sebetswe ha e tlale terene ha e tlale lona terene se ke la kwene ya tseleng ke lefuwe ke mofu jwale taelo tsa mofu a dipoto ka theng tjhakela le sile matlong a ka le buile mona ho fihlella ge a gola ke lefu nna le lona fela re ipokotlela ho pholosa setjhaba re rata ho matlafatsa thuto ya mahlale naheng ena le diphuputso le re tla bapa le National University of Lesotho ka setsi sa bona sa Innovation Hub. University ya rona e tlameha hore matlafale e tsamaye haufi le mmuso wa rona e be re sebetsa mmoho le bona balwanedi ba tokoloho naheng ya Lesotho Liberation Army. Re rata hore ma-congress re ke re hlabeng tjitjana molato fela ho na le bana ba batho ba ileng ba shwella naheng kwana ha ntate Ntjwane ka Mthoma re tlameha re kopanyeng matsoho re late masapo a baitseki ba ileng ba hlokahalla ka ntle ho naha re etse mokete o moholo re etse thapelo re etse ditshebeletso re hlokalejwe ebe re motekana modimo o bile mo mona ho fihlella mona re late mehola e ntseng e solola sebakeng empa re titimela ho tswela pele re bula fatshe le ba BFP re shebe ditlhokotsi tse ileng tsa hlaha ka 1970-1974 ka bo 1965 mono ka pitso e neng e le Thababosing ebe re sheba hona re ka fana ka batsebiso jwang malapeng a re sebetsa mmoho as a player of the fitted it up and the party, was so after going back to go on the Europe. As I never see her, putting them more or better. Let a man who get a woman in your house anymore. The same as the we all hold them at them more. They promoted. Rechago, Nidi, Chava, how we were. How do you disappoint guy in that Chava? So, he will that's Chava Gamoka. Kabe Hashara Roshayano. That's super, when I got up my son, I said, I don't know. But Chavana, and so, one man won't die. Bonkgolo le ntate moholo basebetsi ba difela bahlanka ba mmuso ditsi tsa tshireletso baoki le dingaka tsa rona banna le basadi ba lemope le bathata dihwai tsa fabrikane le senyor ka kero ke buile ka e mong le e mong ka sepheo le morero wa go treskelare rona re sehilwe ka theng re tla sebetsa le sesole sa Lesotho ho tsitsisa ditaba tsa LPF re tla sebetsa le LCS ho tsitsisa ditaba tsa ditjhanka re tla sebetsa le bautlwela a naha ya Lesotho ho ba matlafatsa ho bona hore ba phetha boikarabelo ba bona ba ho alosa kgotso le botsitso le ho phutsisa ditlolo tsa molao maele se se pela ho disa ba politiki a ho shebana le ditlolo tsa molao
mme re tla tlameha ho ba kwetlisa le bona ka matla a maholo. Ba tlohela ho qhala makgotla a dipolotiki, ba tlohela ho fetoha dibetsa tsa batho ba bang. Mme re tla sebetsa ditsi tse ka tshireletso ka moka, badisi ba matle le bakreste, mmuso o kopuwa o ka thapela. Ha re eme mona moo motheo wa lekgotla o hopoditse hore ka 1999 ka January re ne re eme mona re le meokgo re le bakongrese, e le ha re feletsa Ngaka Ntsho Mokgekge a bileditswe ka badimong. Mme kajeno re eme mona re se re se meokgo empa re phatlalatsa tshepo, re phatlalatsa bophelo, re phatlalatsa hore re lo hapa mmuso, re beha ka pele ho setjhaba le ka pele ho Ntate Morena Modimo hore ba re hapile mmuso re tla tsamaisana tsela jwang le setjhaba sa Basotho. Ha go kopa ho Ntate Morena Modimo re phelle re kope ka teboho jwalo ka eka re sentse re filwe mmuso hobane wona Modimo o so re file. Ho sentse mo phela gore ho isa lekgotla la DC ka matla le ka sekgahla se seholo. Badisi tsamayang lo hlokomela baruti ba ka metse le metsaneng. Ha re qeta ho kotula nka dilopotsia le ho fa baruti bana ha hona moo ba lemang teng, ha hona moo ba kotulang teng. Ha ba kula ba ise ngakeng baruti bano jara boikarabello ba ho hlokomela lentswe la Ntate Morena Modimo. E yang dikerekeng le ho rapela makongres, e yang dikerekeng le ho rapela makongres. Hobane re lekgotla la thapelo, re lekgotla la Modimo, re lekgotla la ikanang ka nnete le ha o le nneteng o bapile le Modimo. Ha re ye ho phetha meetlo wa makongres wa o rapella naha ena ya Basotho hore e be le kgotso le botsitso. Nnete setjhaba ha o bejwang ha ke re le a bona ke buile moe ho feta hora tse pedi fela ha hona lekgotla la dipolotiki le ke emeng mona ka Lehobose, mme ha hona moetapele e ke emeng mona ya ba ke a Mohobose hobane mesebetsi ya ho hosana ke ya bahetedi. Ha re na nako ya ho ema mona ebe re bua ka makgotla a mang, re ema mona re phatlalatsa pholoho le tshepo ya setjhaba sa Basotho. Re phatlalatsa hona dintlafatso tse tla etswa ke lekgotla ena ke difeng. Ba bang ba tshwara dipoloti, ba tshwara dibuka jwalo ka re di tshwere tjena. Mosebetsi wa bona ke wa hlapaolana le baetapele, empa haholoholo wa lekgotla la DC. Rona re ho hodisa lekgotla la DC. Re tseba